A jebem ti mater. Kaj je? Štriga. Znaš da nema berbe da ja ne pojedem 3-4 štrige? Ma gledaj, stari stvari principa, jebote, ako sam ti nešto dao čisto, a daj to čisto i vrati. Moj kum ti je pravi vinski brat. Zna delat, hoće pit. On je baš dobar čovjek. Oni njegovi su danima postavljali zasjedu. Da? I onda im je celi čopor zbrisal pred nosom. Aj, zeza. Moj kum ti od svoje 16. godine skuplja nokte. Počeli su. Oni počeli, a mi se povlačimo. Kak je danas lepi dan. Je.